Sile tuzing Pathian biachim chim ding i ka rak thim i kan chim dingmi Bible caang ka rak rel bik ko lai. Tuzing i Pathian bia kan chim dingmi Samuel kuat khatnak Bible ca kenmi kan rak kau hna lai. Samuel pakhatnak dal khatnak khan dal khat caang khat in caang 20 le caang thum tiang ka rak si lai. Samuel pakhatnak dal khat caang khat in caang 20 le caang thum tiang kha si. A dihlak kha a sau deuh caah khan caang hnih te ka rak rel lai i cucu hi cauk cu ka rel hlan ah khan hi cauk hi kan dihlak kan thei dihmi Hannah tuanbia kha si. Hannah cu kan dihlak te kan lak zongah Hannah zong tampi ula hngalh lo nan si. Min kan i sakmi Hannah tuanbia chung Hannah tuanbia a langhnak Bible cacang kha rak si. Kuatkhat Samuel pakhatnak dal khatnak caang hranak le caang hlei nganak te kha ka rak rel lai. Pakhatnak dal khat caang khat caang hranak. Cun Hannah cu a lungre a thei ngaingai i Bawipa sinah thla a cam i lunghno ngai tein a ṭap. Sihmanhsehlaw Hannah nih a leh. Cun Eli nih amah cu a thawh i, Zei can dah na rit lai? Na zu cu na chia cang, na zu cu chia cang ngat, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Hannah nih a leh i, A si lo, ka bawipa, ka lungre a thei ngaingai i lungre a thei ngaingai i a ummi nu ka si. Mitsur hang siseh, zu siseh ka ding lo. Sihmanhsehlaw Bawipa hmaiah ka lungthin ka bungh a si. Na salnu hi nu ṭhalo ah ka rel hlah, zeitintiah ka lungre a theihnak le ka ngaihchiatnak pei ka chim lengmangmi hi a si ko cu, tiah a ti. A biathiang kan theihtertu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Thla ka cam ta lai. Hallelujah thiangmi ka Pa, dawtu Pathian na cungah kan i lawm tuk Bawipa, dawt tlak lo na kan dawt i fapa ngeihchun in na kan tlanh ṭhan i ka Pa kan sualnak vialte kan ngaithiam i miding mithiang ah kan cohlang i fanu fapa ah kan cantertu kan Pathian na cungah kan i lawm tuk Bawipa na tlanh ciami na fale hna Bawipa na fanu na fapa hna tu chun ah dawtu Pathian ka hmun kan i pum ṭhan i nangmah kan in biaṭi nangmah kan in thangṭhatṭi caan sunglawi ta na kan hmanter kan Pathian a donghnak Bawipa na bia kan ṭin hlan ah ka hnih khat te zoh ṭhan ding kan i tim i na salpang Bawipa an hmai ka dir ṭhan ka Pa na mithiang hna ca hi cacang chung hin kan herhmi na bia run kan cawm ṭhan law Bawipa kan dihlak ca kan herhmi bia ka hnih khat te tal san a tlaimi bia kan chim khawh nakhnga Thlarau Thiang run kan umpi ko run kan hmang ṭhan ko ka Pa nangmah sunparnak ca lawng lawng a si ko seh Khrih min in lawmhnak he thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Minung nih kan i nuamhpimi thil hi kan i lo cio lo i a tam bik nih kan i nuamhpi bakmi minung nih a nuam kan timi cu kan minung hawi nih upatmi le zei kan ti lai ṭihzahmi midang kha zeiti paoh i a ti khomi zeiti va ti zong mi nih rak leh khawh lomi si hi a nuam taktak in kan thei i phundang cun cu zeiti si kan ti si ahcun mi va nek pah mi va ti pah hi a nuam taktak in a theimi minung kan si sanan zumtu tu cu mi cungah neknak mi nih mi an nek hna kan hmuh hmanh ah hin kan siarem ti lo sanan na thinlung hawi hna in na hrin ṭhan hnu zong a ṭhu san ngaimi cu video kan zoh te hna zong minung hi kanmah zeihmanh a kan sual bak lomi minung kha mi pakhat nih a velh tikah hin diriam tein a thi zeitluk a chuai a thih hnik zong ah dihriam tein a zoh khomi minung kan si. Atu zong ah kanmah lei bena tu ah ral ram chung ral a tho i khat lei ral an thi si ahcun dihriam tein kan zoh khon an thi ka kan i ceh na tuk ah pheh lo tein kan dihlak te kan si ko i ralkap an thi ahcun ala a ṭha taktak kan ti kan i lawm tuk sana kanmah lei thi cu kan ca a fak taktak i midang cung i thil tlun hi a poi in a thei lomi minek a hmang ngaimi minung cucu minung tabawa hrimhrim si a hau zawn a hau kan ṭhat lo kan ṭhat hlei a kan ṭhat deuh lo khun ca zong khan si lo i minung kan tabawa a ummi si minek hi mi vialte nih kan hmanmi si sanan thlarau a ngei cangmi na si si ahcun Pathian na hrin ṭhan taktak si ahcun mi cungah midang pakhat nih a nek deuh hmanh ah khan khi na nun ah na siarem hrimhrim lai lo mi cungah zaangfahnak thinlung hi Pathian nih kan chungah thlarau a chiah te cu thlarau nih cun midang cungah zaangfahnak thinlung hi a kan ngeihter tawn i nihin i kan zoh dingmi cacang zong hi kan hngalh kan hngalh tawn bantukin chungkhar pakhat kong si cu chungkhar ahcun pa bik nih nupi pahnih a ngeih hna i cu nupi pahnih a ngeihmi hna lakah cun piahtana nganpi an ngei i cu piahtana chung cun minthang taktak ah pakhat aa hun i chuah i cucu kan dihlak tein kan theih dihmi Hannah kan ti lengmang mi kan theih pengmi Hannah Hannah te a min zong kan i sak hnawhmi kan uar taktakmi nu kong kha tampi kan aa vun i ṭialnak si. Sanan nihin ah Hannah kong theng kha chim loin hi tuanbia kan fian khawhnak hnga ding ca cun an chungkhar in kan zoh lai i hi dal khatnak hi Samuel pakhatnak dal khatnak na zoh si ahcun Elkanah chungkhar kong a si. Hannah kha a nupi pakhat men a rak simi si sanan annih kha Pathian nih a cawisanmi a si caah khan a min kan theih bia tu si. Chungkhar pakhat sinin nihin ah Pathian bia cawng ding van sawm kan duh hna i cu chungkhar kong kan fian khawhnak hnga ding ahcun hi kan zoh hnga dingmi chungkhar hi zei bantuk tik le caan ah dah khua rak sami, zei bantuk boruak ah rak ummi an si ti kha theih kha biapi ngaingai ve. Hi Samuel cauk, Ruth cauk kan ti lengmang mi Ruth te hna, Samuel te hna, Hannah hna kan uar tukmi hna kong mi pawl hi zeitik caan lio dah khua sami an si kan ti si ahcun Pathian nih a mi Israel mi hna Kanaan ram chungah a luhpi hna i biaceihtu hna hmangin a uk hna lio caan ah hin a ummi a rak nung vemi an si. Biaceihtu cauk cu a dongh a tawinak ka van chim si ahcun biaceihtu cauk hi biaceihtu chan lio hi Israel mi hna an sual taktak lio caan cun Pathian zong nih atu le tu dan a tat hna i ramdang kuttang ah sal ah kum 40, kum 20, kum 9, kum 10 an tang pang sana an sual na ngaihchia Pathian nih an ral hna kut chungin a khamh tawn hna. Cuticun kum 400 le kum 10 chung bak hi Pathian nih cuticun a rak tuah hna lio caan i a rak cangmi thil a si. Biaceihtu cauk a donghnak na rel si ahcun cu lio caan ahcun Israel mi hna lakah siangpahrang a um lo i mi kip nih khan anmah mithmuh ah a ṭha an timi paoh kha an tuah cio dih e tiah ti. Cu lio caan i khua a rak sami an si. Hi lio caan Israel mi hna hi uktu ngaingai siangpahrang an rak ngei lo i cu tikah anmah duhmi, anmah duhning cio paoh kha an nung i a ṭha an timi paoh an rak tuah lio caan ah a nungmi hna chungkhar kha an rak si. Sanan a mak taktakmi cawn a tlak bakmi cu cu tluk i mi kip nih an pia le an duh paoh an nun cio lio caan ah hin zumh a tlak bakmi Pathian biak awkah kum fate punghman tein Pathian nih caan a thiahpiakmi hna caan ah Pathian a bia pengmi pa a rak um i cu pa cu nihin kan relmi Samuel pakhatnak dal khatnak cu a min a langmi Elkanah timi pa hi a si. Hi pa cun hin a hleikhun in pa pawl ca nihin i Khrihfami a hleikhun kanmah Laimi lakah Khrihfami ca thazaang lak awkah a ṭha taktak i Israel mi hna hi kan hngalh dih hngalh zong kan hngalh ko men lai na van pe van nolh ṭhan ka duhmi cu Israel mi hna Pathian nih kum khat chungah caan thiahmi puai tete um i cu puai ahcun rat peng a si. Khan rat tikah khan mi zei lawng kha Pathian nih ra u tiah nawl a pekmi hna le khi ra ding in nawl pekmi fialmi an si kan pa lawnglawng an rak si. Pa lawnglawng hi Pathian bia dingah Pathian nih a rak fialmi hna an si. Sanan hi pa hi zoh lawng amah lawng kal ding sanan zeitik hmanh ah amah lawng kal bal lo i a chungkhar hi Pathian biaknak a pawhpi pengtu hna pasal ṭha taktak a si. Na nihin cu ni mihi lio chan Elkanah chan lio biaceihtu hna chan lio le nihin kan Khrihfabu cuai thlai chun ahcun khi a let talam bak kha si khuaruahhar tak. Kan nih cu zoh ulaw kan i pum zong nihin kan i pum zoh ulaw pa cu khi tlang li kan ngeihmi lakah pa hi tlang khat bak lawng kan si. Tlang li tlang thum hi cu nu lawng te kan si. Kan i pum zong ah zei bantuk program zong revival a tlung kan ti nak hmun zong ah nu lawng te bak nih hin a kan hruai. A caan ah capo dang khua ka ruat i ka thinlung khin mi hi pa pawl kan daithlan tuk ca do kho nu le ngakchia lawng te hi Pathian mi ngaih kan kal tan chia le ṭha an hngalh lo ca hal khabo rua song hi a caan ahcun a hmaan le hmaan lo thleidan khawh lo nak kan phanh hi hi zong hi pa kan mawh bak si tiah ka ti. Ya ti cun nu le ngakchia kha crusade kip ah kan thlah hna, anmah lawng kan ngaih ter hna i zei an cawn piak hna zong ah annih cu zei an thei lo tikah an chimmi paoh kan ngaih dih. Cu bantuk cun pa kan da nangmah na daithlan ca bak pastor lawng si lo kan dihlak tein pa paoh kan daithlan tuk ca si. Elkanah cu Pathian biak dingah amah lawng pa kum tlingmi lawng hi kum tlingmi lawng Pathian biak dingah Pathian a rak fial hna lio chan a si nain mi vialte nih an duh pong khua an rak sak lio caan si nain zumhtlak te bak in kum fate bak khi zeitik hmanh a tlolh lo a tlolh lo Pathian biaknak a kal peng i an rak biak an kalnak hmun hi Silo si. Silo cu Joshua nih ram thar a luhpi hna i ram an i cheuh lio i Pathian biaknak hmun ah an rak sermi Pathian biakṭheng an rak saknak hmun Silo khua a si. Cu khua cun Pathian an rak bia peng i cuka hmun rak kal peng a si tikah caan thiahmi a tlin fate hi pa Elkanah timi pa hi a caan thiahmi a phanh fate hi a chungkhar an dihlak bak hin an piahtana tuk nain nupi pahnih a ngei i a nupi le nupi an i si peng nain aa simi zong kha Pathian sinah a kalpi peng hna caah a donghnak ah a nupi aa si pengmi hna zong piahtana a phisin piaktu kan Pathian a si. Kan nupi le kan fale hi kan nupi na nupi na celh theng lo si ahcun kan chimh lai nihin ah pa pawl nupi hi a caan ahcun kan celh hna lo caan um cio ko lai dah tiah ka zumh ei. Na celh deuh lo si ahcun nangmah nih siknak in midang va aunak thawng bia kan ratpi lengmang law thlacam mi hna lakah chuahpi lengmang law nangmah chim hau loin duhsah tein a ṭha thluahmah ko lai. Sanan inn ah na hren na ti peng nangmah nih naa zuam peng na duh ning in pungtun na tim si ahcun nu ka duh ning pung ka tun khawh lai ti vawlei cung a um kho bak lomi si. Lung hmanh khi ka saih deuh hnga. Nu pakhat ka duh ning in ka pung ka tun lai ti na cun lung nganpi ka ka saih lai ka duhmi hmanthlak ka suai lai ti men ka fawi deuh mi phun ka si. A ruang cun nu pakhat hi pung tun a har taktak mi cu nan kan dila kan hngalh dihmi si. Cucaah cun nu na nupi na har tuk a si zong ah hin Elkanah bantuk in nihin ah pa pawl ca i ka hmun pakhat na chim ka duh chungkhar kong kan cawng chungkhar kong a si caah an chungkhar lak pa bik hi bochan an rak tlak taktak i Pathian an rak biak lo lio caan an pial peng lio caan an duhpong khua an sak lio caan i zumhtlak tein Pathian a bia pengmi pasal hi zeitluk in dah zohchun a tla nihin zong ah hin Khrihfabu hna a hlei khun in pa kan nih Khrihfabu ram cu kan pa pawl hi khuaruahhar bak an si. A caan ahcun zeitik khin dah kan lungre a theih bik le kan khua kan ruah khun kan general meeting lai ko ah hin kan khuaruahhar tuk i kan Khrihfabu chung i pa pawl an chuah tawn lomi kan ruah zeitin hin dah kan ti ti kan in ruat tak na sanan nihin ah hin thazaang pe kan duhmi hna cu nangmah i na nak khum peng i Pathian bia na ngaih lo sen na nupi le na fale cu bia an ngai peng lai chia le ṭha an thleidan khawh lo tikah khan an chuahpi mi paoh ah khan na pial ve te ko lai. Sanan nangmah bak nih Pathian bia ngai law pasal ṭha simi na ngaih si ahcun chia le ṭha thleidan khawhnak a kan petu kan Pathian cu nu nak cun kan min nu le pa kan i khat timi hi vawlei cung ah mi hi khi kan molh cang bia si ka ti. A ruang cu nangmah nih na chim zong ah kan i dang cu nu na si nang kei pa kan i dang ko hin cu nu pa kan kan i khat timi kalpi mi hi khi zei khi dik fak tuk in na cawi sual ca khan a khat na ruah su tha tein ruat ṭhan law Pathian hrim le aa dang bak in sermi kan si cu. Pathian nih pa a ser nu ka ser a ti ko cu nu ka ser pa ka ser ti ko an i khat ti ṭheo cu ruahar taktak na si a Pathian nih pa a ti cu pakhat kha pakhat kha nu a ti cu ma cu ko bu zong cun an i khat ko nan ti peng rih. Amak taktak mi kan tlau ning khuaruahhar taktak si. Cucaah cun kan nupi le hna innchungkhar ah piahtana kan ngeihmi hi kanmah nih phisin kan i timhnak nakin Elkanah bantukin mi nih Pathian an fuh lo lio caan zongah Pathian kan fuh i kan kalpi peng hna si si ahcun Pathian nih kan chungkhar ah hin remnak thluachuah hi a tlunter ṭhan hrimhrim kho la. Pa pawl hi kan daithlan tuk caah Laitlang kan ram pumpi zong i kan rawh dih hniknak hi pa kan daithlan tuk ca si ka ti. A ruang cu nu le ngakchia ka kalpi peng hlah seh law hi zong hi a cang lai ka zum lo. Pa bik rianṭuannak bak a rak si. Pa bik kan rak philh tawn i nu lawng kan cawi hna nu nu vialte caan ah kan sopawt dih hnik nak si cu. Pa hi a caan ahcun cawn awk thil tampi bak kan rak ngei zong ah pa pa bik rak si cu hmasa bik ah zo law a ummi kong kha nu Hana a rak um ti a thok lo cu. Alkana um ti bak kan thok i Alkana kong an thok. Amah belte Alkana nih khan nupi pahnih a ngeih hna i cu nupi pahnih cu a ṭhatnak kong a chimmi ka si lo. A rak chimmi cu an buai ti kha si. Nu kong a chim ahcun an i si tinak kong kha si. Nu pahnih an i siknak kong kha a vun chim i cu ahcun an i siknak chungin Pathian Pathian sinah pakhat nih bawmh a hal i cu tikah Pathian nih thlacam a lehnak kong ah khan Hannah kong kha fakpi kan chimmi si. Tuchun ah pakhat na chim ka duhmi cu an pa Elkanah nun hi pa le vialte nih cawn a tlak bak. Na nupi le na fale hi biakinn na phanhpi peng hna lo si si ahcun biakinn phanhpi mi fa le fa lo cu atu hi ah ti lai tu Bible sian an hung kai tlawmpal te an hung nungak an hung tlanval hnik hmanh ah hin Sunday school a kai peng mi le kai peng lo mi cu an i lo bak an i lo lo ning hi hi ti zo bak khan direct kan hngalh khu an si. Cu tluk cun kan i dang i na nupi le na fale biakinn an phanh lengmang i kanmah pa le kan phanh lo hi pa le daithlan taktak a si. Kan chungkhar buainak piatana kan ngeih zong hi kanmah mawh bak a si. Pa le hi kan rak mawh tuk deuh tawn ko ti hi pakhatnak kha Elkanah nun hmang in vun chim ta ka duhmi si. A pahnihnak ahcun nupi a ngeihmi lakah a pakhatnak a pahnihnak ti lai maw, a fa hring fa hrin piaktu nu kha Peninnah kong in chim ka duh i Peninnah hi annih cu Pathian nih thluachuah a pek taktak ko. Pathian nih thluachuah a pek i fanu fapa Elkanah a vapa ca khan fanu fapa a hrin piak. Cucu kan dilah kan theih ciami thil kha si. Annih chan i fahring kho lo le fahring mi hna an i dan ning cu khuaruahhar bak a si. Hi ti lai an i dan tuk ah hin nihin ni kut ke ngei le kut ke ngei lo tluk a ruang chan ni cu hlan lio chan ah khan makha lio chan ah khan cun fa hringtu ding bak a ṭhit a si. Atu nupi pahnih an ngeih tawnnak zong hi hring pakhat nupi an ṭhit i fa a hrin lo si ahcun a hring lo tu nu ruang ah khan a dang nupi kha ṭhit ṭhan bia kha si. Nupi pahnih an ṭhit tawn hi pakhatnak nih a hrin khawh lo caah fahrin piaktu dingah pahnihnak an ṭhit tawn hna mi si. Cucu cu bantuk cun Elkanah zong nih nupi pahnihnak a rak ṭhit i a nupi pahnihnak cu Peninnah si. Peninnah si hi nu nun in thil pakhat cawn ka duhmi zei si kan ti si ahcun hi nu hi Pathian nih thluachuah pekmi nu a si. Pathian nih thluachuah pek i fanu fapa tampi a ngeih piak i an chungkhar ah mithmai ṭha a hmumi minu si cun an community an society chung zong ah hin upatmi nu mithmai ṭha a hmumi nu si sanan pakhat nu cu ningzahnak a tongmi a ning a zak tuk i mi hmai a khap lomi lungretheihnak a tuarmi Hannah a si. A pakhatnak nu Peninnah nun in cawn ding ah nihin ah ka duhmi cu hi nu hi thluachuah a hmu nain thluachuah a hmuh tikah minek a hmangmi nu a si. Minek hi minung kan nunnak ah ṭih a nung taktakmi si. Mi na nek hna si hi nu zong zoh law fanu fapa tampi a ngei nain fa a hring kho lomi Hannah kha a nek tuk i fanu fapa tampi a ngei nain a fanu fapa pakhat hna Bible kan hmu hna lo an min zong kan thei hna lo. Peninnah hohmanh nih kan min zong kan i sak duh lomi si. Fanu fapa rak ngei ko ee thluachuahnak a co ko sanan midang a de a nek hna tikah a nekmi nu tu kha a cungah a cawitu kan Pathian a si. Cu ruangah cun mi nek hi ṭih a nung taktak hi nu hmang hin a Peninnah hmang hin kan dihlak te nihin ni ah a dang thil kan i ṭinpi lo hmanh ah na pawngkam mi nek hrim hna nek hi a ṭha bak lomi si. Nai te ah inn tang ah kan ṭhu i Bible ca kan let i Deuteronomy kan let i cia cung te le kem lawm kan tang ti ti si ma kha kan vah tak di kan tang ma cun Deuteronomy kan zoh Deuteronomy chung ka va rel ṭhan te hmanh kan hnu kan rel tikah kan hmu bal lomi thil thar lawng te kan hmu. Zeitin Pathian thil tuah ning khuaruahhar taktak si. Pathian nih hin minek hi a rak huat taktak. Deuteronomy va rel hmanh Pathian nih minek a huat ning hi khuaruahhar bak si. An cungah lehrul a cham zungzal tu a philh lo tu kan Pathian a si. Cu ruangah cun minek hmanh hi kan dihlak sa ṭih a nung bak mi si. Nihin zong a zoh hna letruai zong in nihin ah mi na nek sual hna sin na nek mi nu na nek mi pa na cungah Pathian nih a cawi te hrimhrim lai. Nangmah kha mi nek na hman si ahcun zeidik Pathian nih thlak aan duh ruangah thinlung puarnak aan pek zong si kho. Mi neknak thinlung ngeih hi Pathian nih na nunnak kha na sual ruangah thlak aan duh caah pual le hrang in aan chiah si kho cu. Cu ruangah cun mi nek na hman paoh si ahcun a ti chiami Pathian biakam ning in Deuteronomy na rel cun tling tein na hmuh lai i mi na nek sual a si si ahcun na nek mi nu na nek mi pa na cungah cawi lai ni ni khat cu na tlak caan a phan hrim hrim lai. Kan Pathian nih a duh bak lo cu bantuk cun tu zong a zoh u law thluachuah a co komi Peninnah nih khan an an chungkhar member hawi a simi a nupi hawi kha dawkaw Hannah kha a serhsat i biakinn an kal fate a ti hramhram peng a ti. Ti hramhram cu zeitin khin a rak ti cu makha zeitindah a ti hramhram ha ti kha sai un sa tuk i a ruang cu zeitindah an minung hi ti hramhram i a thiam khunmi kan um i zan zan kha ka kawl len zeitindah midang nih zeitindah an hmu hnga maw Peninnah nih Hannah a ti hramhram dan hi zeiti pungsan ti khin dah ti hnga ti kha hmuh ka duh tuk nain ka hmu kho lo. Bible nih a ti hramhram ti tiang lo a chim ca zeiti a va ti cu nan mah ten va sermon ko law ti hramhram hi mi mi na ti hram lio cun naa nuam sawk lai. Sanan ni na khat ahcun na ti hramhram mi nu kha Pathian nih a cinken peng hlah. Nihin ni kan relmi Salm 51 chung zong siseh, Salm 54, Salm 34 caang 18 na zoh si zongah lung ah teidor mi hna le thlarau in a kekkuai mi hna pawngah kan Pathian a um zungzal ei tiah ti. Zeitik hmanh ah thinlung kekkuai thlarau kekkuai in khua a sami hna a philh hna lo tu kan Pathian a si. Mi na nek hna lungfak in na tuah hna si si ahcun na tuahmi hna hin na cungah a cawi hrimhrim hna lai ti hi a fiang bakmi ruangah cun hi nu nun hin ralrinnak bantukin Pathian bia chim ka duh cu kan Pathian nih kan minung hawi nek hi a fih bik cem a duh cem a si. Peninnah zong nih a hawinu Hannah a rak nek i amah hi a lo tlau i a nekmi nu tu vawlei cungah minthang ah a che a min a cawihlertu fapa rosung a petu kan Pathian a si. A min thiang thangṭhat um ko seh. Cu ruangah cun Peninnah nun hin midang kan nek lo ding ah hin a biapi taktak ti hi a pahnihnak nan sinah von langhter ka duhmi si. A pathumnak ah cun atu kan chim pengmi Hannah nun in nihin ah a pathumnak von chim ka duh i Hannah hi atu kan theih bantukin nekmi Pathian bak nih a nau inn khar piakmi si. Pathian bak nih nau inn khar piakmi zeitindah a va khan sa hnga ka ti. A ruang cu an dihlak tein fahrin khawh lo cu Pathian nih kan nau inn a khar ve si ti an hngal i fa hrin lo te kei cu Pathian nih a hlawtmi ka si ti hi zeitluk in dah a va fah hnga ka ti. A fah lai ning a khan cu chapchap ahcun cu tluk i amah ca a fak cangmi ka kho a nu hawi nih a nupi hawi nih cun a ti chih hramhram peng cu zeitluk in deh a lung va fak hnga. A bo ah hi a kha taktak lai si pa ngei ve ṭung fa hrin khawh lo hrin khawh lo chapchap i nupi hawi nih sik peng ti peng ti hramhram peng ningzak mual pho i tuah peng biakinn kal zong i biakinn chung tiang zong i mi ti hramhram a hmangmi nu hawi hi khuasak rih biakinn chung a phan zong an dakaw rawl ei nang hmanh rawl ei ngam lo tiang in a hawinu nih a ti cu. Cutluk cun a bawa hi a ka taktak hi minung hi kan khuasaknak kan khuasaknak le kan vawleicung caan kan hman cio nak hin a cheu cu inn lak kan hawikom he bena khi a sinpit deuh lo nak rak ngeih khawh zong si. Cun kan rianṭuannak minung pakhat khat he zong khan sinpit deuh lo nak rak ngeih khawh a si. Kan pawng kan kam kan innpa sak he zong sinpit lo nak ngeih khawh a si. Sanan cu vialte na hna zeitik ah dah minung hi sinpit lo ral ngeih a har bik kan ti ahcun. Chungkhar le chungkhar karlak i sinpi lo hi vawlei cungah a har bik cem. Nun a pi te taktak mi cu midang he i va rem lo cu va chir rem lo pakhat sanan a har ve ko nain na inn chung na phanh tikah na chungkhar nan i dawt si ahcun midang huat kha fak tuk na thei lai lo. Sanan na chungkhar he na buai sual a har taktak inn zong hi a nuamnak pham inn chungkhar a nom lo si cun minung hi chungkhar a nom ti lo si ahcun kan bua a dih bantuk kan khan sa cu. Curuangah cun chungkhar piahtana a har taktak hi a caan ah cun chungkhar nizan zan ti ni te taktak ka chungkhar kan hawi pakhat sinah ka va leng i a va he na rak ṭhen a va he ni ṭhen lio si bia kan hei ruah bia lam phan kan bia dang dang kan ruahnak kha bia lam phan ah va phan i an chungkhar bia an chungkhar kong kha kan phan i cu ahcun an chungkhar kha an i ṭhen an i ṭhen i an pa sining kha hei che khan an pa sining kha in awk kha fawi bak ve lo zu a deng tang phaisa tom te hna mi cheh hmang te zu te hna a ri cang han cun a kut bak kha a thlak te hi inn chung tang a celh awk bak ṭha a le phiat i zu din nak a le phiat te a le phiat i a le phiat hnu khan ka cong i kum ruk hrawng ka cong te ihkhun cung bak ah hin a le phiat mi ka va kum ruk hrawng ka cong te sana ma cu ahcun chungkhar dang kha atu lio cu ralzam lio si ca ka dang i ummi kan chungkhar kha zong chungkhar zong cu bantuk ngeih khun in si cio mu chungkhar ka dang rak ummi an cingla rual cheng an hung phan an hung phan tikah khan an la chungkhar khu an sak an sinpi ti lo an bia kata an i si lengmang an i si lengmang a donghnak khan tu kha an chungkhar zong kha an i ṭhen phah dih an pa zong kha kal tak phah dih cuticun an chungkhar kha a han keimah nih khan cun ah nan i um ṭhan chungkhar ṭhen hi cu Pathian biatak ning in cun chungkhar hi cu zei thil hmanh i ṭhen a ngah lo zei hmanh khi excuse in ti silhnalh pek a ngah lo mi si ai kan pa a zual tuk a zual zong ah na va cang in na va thau a ngah bak ti lo khi zei zei kong hmanh in silhnalh pek a ngah ti lo mi chung kha Pathian bia ning in cun mu Pathian bia ning in cun na duh bak ti lo zong ah na nupi si cang a ngah ṭhen a ngah ti lo ko siang kan kai lio hi kong hi nupi mak nak la mak nak lo kong hi bia khi debate a kan rak tuah ter i class ka kan ṭhen i minung pahra hrawng kha nupi hi ṭhen awk si ko tiah ti an dir kan ni pahra hrawng kha ṭhen awk si lo tiah kan dir ṭhen awk si ko timi hna nih an chim ve mi cu nupi kan ngei i kan nupi le kha an rin ṭhan lo Pathian rian kan ṭuan hin ah dawn khan tun si cun ma cu bantuk dawn khan tu nupi cu ya kan kal ta hna i midang kan ṭhit i Pathian rian ṭha te kan ṭuan deuh ah ṭha lo maw a kan dawn khan peng tu thil dang kong peng a kan ceihpi tu kan nunnak kan hnanok tu nupi ngeihnak cun mak i Pathian rian zalong tein kan ṭuan ah ṭha deuh lo maw tiah an ti zong cu Pathian bia ṭha te rel lo si ahcun a lo ngai i zum a fawi te. Sanan Pathian biatak na zoh si ahcun zeihmanh in silhnalh pek na nupi hi ihkhun cung i tiang a nun chung paoh a thi lo phot si ahcun ṭhen a ngah lomi cu Pathian bia cawnpiaknak a si. Cucu nizan tini kan hawinu cu van chim ka duh tak mak ka duhnak khan ka chim ah khan san a tlai lai ma tlai lo ti kha ka ruat a ruang cu a von chim ah khan a celh bak an pa sining kha an pa sual ning le a tuah to ning kha a kum kha tam tuk ve cang i a celh ti lo ta voi te khat van hniak awk thil kha ṭha lo mi si hei chim duhmi cu chungkhar piahtana ngeih hi a taktak i nu le va kar zong siseh chungkhar pakhat le pakhat karlak zong ah siseh chungkhar i piahtana um hi vawlei cungah a har bik cem si cucu Hannah nih a rak tonmi si sanan nihin ah hin Hannah bantuk cun na chungkhar piahtana na ngei lo kho men sanan zeidik pumpak hin piahtana na ngei ve ko lai ti ka zum Nihin i hika ṭhumi hi piahtana ngei lo i kan nun hi zalong te a nuam tuk in a hmangmi cu kan dihlak cun kan si theng lai ka zum lo. Kanmah le piahtana kan ngei dih ko lai. Hannah zong hi piahtana fakpi a tong. Pathian bak nih hlawtmi bantuk kha an ruah an rak ruahmi Pathian amah Bible zong nih fiang tein chimmi cu Pathian nih a nau inn a khar piak e tiah a ti. Pathian nih nau inn khar piakmi Pathian nih hlawtmi nu a si nain zeitik hmanh ah a lung a dong lomi Hannah zumh a tlakmi si. Nihin ah nang zong na piahtana nihin ah hi Hannah nun in pakhatnak in pakhatnak a van chim ka duhmi cu na nunnak ah nang ta nihin ah piahtana hna na ngei ve maw silo na tlam a tling ko maw na piahtana hna pakhat khat um ve sual maw a um sual si ahcun nangmah bantuk ten Hannah zong hi piahtana a tong ve ko cu piahtana a tong ve mi nu nun hmang cun Pathian bia pahnihnak kha cawng ding in van sawm kan duh. Piahtana a ngei ve sanan a piahtana ngeihmi kha pakhat nu pakhat nu Peninnah nih a sersat i a zomhtaih tikah khan nangmah ko cu nangmah ko cu cutin pe na si ko cu nupi pahnihnak pe na si ko cu na fahrin ko cu tiah a let bak lo a ka aa cip zungzal mi Hannah a si. Hannah sinin pahnihnak kha ka cip hi cawng hna usila a ṭha taktak hi thinhun lio ah hin kan ka kan aan nak hin na cip ah hin a let ah hin a let in na ca san a tlai deuh lai i Kan thinhun lio i kan chimmi hi zeitik hmanh ah a fiang bakmi cu ṭhatnak dingnak nakin na dih riamnak lawng si lai. Na dih cu riam bak lai, sanan thil ṭha chuak bak lai lo. Na thinhun lio ah bia na chim si ahcun a fiang bakmi thil nihin ah chim ka duhmi cu na thinhun lio bia na chim si ahcun na dih a riam bak lai. A holh mi holh kho hawi hna na si si ahcun na dih remh lai ning a mak lai. Sanan fianter ka duhmi cu zeitik hmanh ah na chimmi thil ṭha a chuak lai lo. Na dih riam lai nain thil ṭha zeitik theipar ṭha na zun hrimhrim lai lo. Hannah nih cun zeitluk in ti zongah harnak a ton lio ah a ka a cip khotu zumhtlakmi Hannah a si. Biachimnak he a taktak ahcun mu biachimnak hin ka cip a har deuh cu. A ruang cu kan thinlung chung ummi thil hi thinlung aa sum kho lomi cu bia pahluk pahluk te bia hlonhmi kan bia hlonhmi kan si. Bia hlonh bia hlonhnak hin biachimnak nakin biachim a har tuk tiah kan ti. Sanan biachimnak hin a har deuhmi cu chim dingmi ngei ko ṭung i chim lo te i sum hi a har taktakmi si. Cucu nihin ah Hannah nun in pahnihnak ah kan dihlak tein cawng cio hna usih law bia hi chim tuk nakin i sum khawh hi a let in a rak ṭha deuh ti hi nihin ah Hannah nun in pakhatnak chim ka duh si. Sanan a tuahmi thil zei si kan ti si ahcun pakhatnak ah a hmur a cip i aa sum bak. Aa sum sawh lo i zeidah tuah kan ti si ahcun a harnak vialte hi Pathian sinah thinlung kekkuai in a kalpi taktak. A ṭhutpi sawsawh lo i a harnak vialte hi thinlung kekkuai in kan Pathian sinah a Pathian sinah a kalpi Pathian a sim. Pathian a chim tikah Pathian nih hin a thlacamnak hi ngaih lo in a umpiak lo i thinlung kekkuai in thla a cammi hna zeitik hmanh ah a philh hna lo tu kan Pathian a si. Mi pawl kha tlawmpal van ṭhang pah hna seh law. Uh, Hannah nun in pakhatnak ka chimmi cu Hannah nun in pakhatnak ka chimmi cu ka cip hi cawng hna usih. A pahnihnak ah Hannah bantuk harnak na ngeih sual si ahcun na harnak hi Pathian sinah kalpi ko hmanh. Zeitluk i a har na timi amah Pathian bak nih a ka tuah cang, a ka hlawt cang ti na ruah zongah Hannah zong cu Pathian bak nih a nau inn a khar piak ko nain a nau inn khar ciami zong thla a cam i Pathian nih a nau inn on ṭhan piak ko. Ruangah cun na piahtana hi zeitluk in a har a si kho ti lo, a ngah bak ti lo na timi zong hi kan Pathian kut ah a si kho lomi thil pakhat hmanh um lo ti hi nihin chun ah a pahnihnak in Hannah nun ah van langhter ṭhan ka duhmi si. A pathumnak ah biatak langhter ka duhmi cu Hannah nih Pathian sinah thla a cam tikah mi rethei hna thlacamnak aw a ngai zungzaltu kan Pathian a si. Pathumnak ah Pathian kong chim ka duhmi cu mi rethei hna thinlung kekkuai in a ṭap hrammi hna aw a thei zungzaltu kan Pathian a si. Hannah hi a aw hmanh a rak chuah lo cu. Sanan thinlung dihlak in thinlung kekkuai in thla a cam tikah a aw kan Pathian nih a theih ko. Eli hmanh nih a aw a thei lo nain min hmu loin kan Pathian nih cun aw a theih ṭhiamṭhiam. Eli cu a pawng te ah dir i Eli nih a zoh tikah zuri ah a rel. Sanan Eli nih a aw a thei lo nain kan Pathian nih cun a holh lomi Hannah thinlung saduhthah thlacamnak aw a rak theih dih. Kan Pathian nih hin santlai lo hna a ṭap ai hrammi thinlung kekkuai in thla a cammi hna thlacamnak hi zeitik hmanh ah leh loin a um hrimhrim lo. Nihin ni ah hin zeitluk in na bo ah hi a kha tiah ruat hmanh a har tuk a si kho bak lo tiah mi hmai khap lo in um hmanh law mi hmai khap lo in umnak chungin kan Pathian na chim a si si ahcun nihin in na harsatnak chung hin Pathian nih aan khamh hrimhrim lai. Kan Pathian cu mi rethei hna thlacamnak aw a ngai zungzaltu kan Pathian a si ti hi a pahnihnak ah Hannah nun in van langhter ka duhmi si. A pathumnak le a donghnak ah zeidah van chim ka duh ka ti si ahcun a pathumnak le a donghnak ahcun nihin i na retheihnak hi Pathian nih Pathian sinah na pek a si si ahcun na Pathian nih aan theihpiak lai i na harnak hi midang ca thluachuahnak ah a ser khotu kan Pathian a si. Hannah zong hi a harnak vialte Pathian sin a pek tikah nau a ngei kho lo i a ningzahnak vialte kan Pathian a chim tikah Pathian nih fapa a pek i cu fapa cu Israel miphun hna hruaitu mi lianngan ah cantertu kan Pathian a si. Hannah mitthli chungin par a chuakmi cu Samuel a si. Samuel hi Hannah mitthli theipar bak a si. Hannah ṭai hramnak khan na khaw Pathian nih thil lianngan a tuah cu. Cu bantuk cun nihin i na nganfahnak, na retheihnak, na harnak hi kan Pathian nih hin midang ca zongah thluachuahnak ah a canter khawhmi a si. Na harnak hi nangmah ca cun a har tuk kho men ko nain nihin i na harnak hi kan Pathian nih na pawngkam minung ca zongah thluachuahnak ah a canter khawh ko dakaw ti hi nan sinah nihin ah donghnak chim ka duhmi si. A hlan zong ka rak chim tawnmi cu ka pa nih a kan thih tak lio ah midang nih cu a kan rak mi Laimi cu hnemhnak phunphun an rak a kan chimh cio i a kan rak chimh cio i mi cheu nih cu ah nan vanchia bak nan nih hi cu vanchia bak nan si na ngakchia tein na nu nih aan thih tak atu na hung si Na tlamtlin hlan ah nupi nan ṭhit van an ngeih hlan ah na pa nih an thih ta ṭhan hna. Nan nih ṭafar cu mi van chia bak nan si tiah bak in a kan timi zong an um. A kan ti taktak a kan ti ko kan Pathian cu zeitik hmanh ah mi a philh lo tu kan Pathian si. Culak ah cun pakhat nu nih thazaang a kan pek mi ka philh lo. Nihin ah na re thei ko lai na har ko lai sanan nihin ah na re thei tuk mi hi bantuk thihnak na ton hi nangmah bantukin a tong ve mi hna hnemtu ah Pathian nih tinṭan pek an duh salai tiah ka ti. Cun oh si kho tak ko tiah nihin ah kanmah bantukin ngakṭahnak fahnak ingmi cun hnemh kan thiam tuk hna lai. A ruang cu nan hlan ah kan ton dih harnak tongmi hi hnemhnak Pathian nih tinṭan a kan rak pek taktak si kho ko cu. Curuangah cun nihin i na harnak hi a har tuk rual na lungdong hlah. Na harnak hi midang ca zong ah thluachuahnak a cang kho te mi thil a si. Nihin ah cun a har tuk na ti men lai nain na harnak hi Pathian sinah na pek si ahcun Pathian nih aan theihpiak lai i na harnak hi nangmah ca thluachuah a si lengah na pawngkam vialte ca zongah thluachuah a canter khotu kan Pathian si. Hannah zong hi a harnak Pathian a chim i Pathian nih a aw a theihpiak i cuticun fapa a pek i fapa kha Israel miphun hna dihlak ca santlaimi siangpahrang hruaitu a cantertu kan, kan Pathian a si. Cucu nihin ah Hannah nun in a pathumnak kha van chim ka duhmi si. Nihin ah kan chimmi cu chungkhar kong in Elkanah le chungkhar kong an si. Elkanah a chungkhar kha a hruai hna ning hi pa pawl nih nihin ah Laitlang a zohchun a tla bakmi si. Kan nih Laitlang le Elkanah te chan hi kan i lo lo taktak. Kan nih cu nu le ngakchia lawng te nih a kan hruai i khuaruahhar taktak kan si. Sanan hlan lio chan ah cun Pathian hrimhrim nih a rengreng ah hin pa bak ke do Pathian nih bia khan a ra u tiah a kan fialmi kan si cu. Nu le ngakchia cu duh ahcun kalpi khawh an si sanan annih cu fialmi an rak si lo. Cucu tu khuapa hi kan daithlan in khuaruahhar taktak kan si. Cucu pakhatnak Elkanah nun in cawn dingah nihin na ka chimmi cu pahnihnak ah cun Penina nun in Penina hi Pathian nih thluachuah pek nain a thluachuahnak ah a uanthlarpi a minung hawi sami Hannah kha a serhsat tikah Pathian nih a thluachuahnak vialte kha zeihmanh lo ah canter i a nekmi nu tu kha Pathian nih thluachuah a pek i cucu pahnihnak ah nihin ah ha Penina bantukin midang kan nek lo ding hi mi nek kan hman lo ding hi biapi taktak ti hi a pahnihnak ah nan sinah chim a pathumnak ah cun Hannah nun in Hannah hi harnak a tong ve kanmah cio bantuk si. A harnak zong hi a fak taktak si. Ningzahnak mi hmai kha lonak ti hramhram chungkhar zong ah i nom lonak a khatmi a chungkhar zong ah hin a nuam bak lomi nu si. Nain a buainak vialte Pathian sin ah ratpi cu bantuk cun nihin ah na buainak na retheihnak um sual maw Pathian sin ah ratpi hmanh Hannah zong Pathian nih a thlacamnak theihpiak ko a aw hmanh a chuak lo nain a aw a chuak lomi thlacamnak zong a thei khotu kan Pathian a si. Cuticun Hannah harnak kha Pathian nih thluachuah a pek i a miphun vialte ca zongah Hannah mitthli theipar kha miphun ca zongah thluachuah a cang ti tuzing ah nan sinah Pathian bia nih tein chim ka duhmi si. Kan chimmi kan dihlak ca Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.